that? Here. You see that? He threw pizza. Ale to było dobre. Czekać, bo będzie. Ale urwał, a tylko... Ты ж смотри. Să bage pe banda 1.
Donatello. Коли кромешко. Линк за дорогу. Pačiu keliu dideliu greičiu. Gali būt galimai vogtas. Stop. Čia. Dainavai 71, patikrinkit valstybės. Čia. Jau seniškia. Махуй, блядь, отсюда! Махуй, блядь! Махуй, блядь! Махуй пошла отсюда, блядь! Махуй, блядь! Иди нахуй отсюда, блядь! Дура, блядь! Махуй, блядь! Махуй! До свидания! Куда, блядь, ехала, блядь? Нахуй, блядь! Назад пиздуй, блядь!